Заууат хӕдзары сӕр, къултӕ ӕмӕ коммуникацитӕ. Ахӕм уавӕр уыд Ирыстойнаг уынджы дыууын ӕртыккӕгӕм хӕдзар. Арӕзтадыл цӕуы 60 азы бӕрц. Хӕдзары цӕрджытӕ сӕ цӕрӕнбынат сног кӕныны курдиат бахастой бындурон цалцӕджы фондмӕ. Куыстытӕ сӕххӕст кӕныныл сразы сты сӕрмагонд уавӕрмӕ гӕсгӕ. Арӕзтады 80% бӕрц хъуамӕ цӕрджытӕ сӕхӕдӕг баххӕст кодтаиккой. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Дзӕуджыхъӕуы Ирыстойнаг уынджы ӕртӕуӕладзыгон хӕдзары цӕрджытӕ цалцӕгмӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. 65 азы размӕ амад хӕдзармӕ ныры онг зылд нӕ уыд. Бирӕ азты дӕргъы тагъд йӕ сӕр, аразинаг уыдысты дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ. Уӕдӕ базилинаг уыд йе ддаг бакаст дӕр. Цӕрджытӕн баххуыс кодта республикӕйы бындурон цалцӕджы фонд. Собрали собрание. Цӕрджыты хсӕн ӕмбырд скодтам ӕмӕ уынаффӕ рахастам, цӕмӕй нӕ хӕдзары хъуыддӕгтӕ нӕхӕдӕг иуварс кӕнӕм. Афтӕмӕй райдыдтам бындурон цалцӕгӕн фидын. Цыбыр рӕстӕгмӕ нӕ хӕдзар йӕ хуызы скалдта. Ныртӕккӕ хӕдзар у аив, цӕрджытӕ сӕ райдзаст бахизӕнтӕ цингӕнгӕйӕ ӕвдисынц. Дом был в Хӕдзар уыд ӕдзӕллаг уавӕры. Кӕд ӕй сыгъдӕгӕй дардтам, уӕддӕр ыл нӕ зынд. Куы йӕ базыдтам, бындурон цалцӕгӕн 80% чи фиды, уыдонӕн ӕвӕстиатӕй цалцӕг кӕнынц сӕ цӕрӕнуӕттӕ, уӕд иумӕйагӕй сфӕнд кодтам ӕрӕмбырд кӕнын уыцы хца. 65 азы размӕ ма бӕстыхайӕ ӕрмӕст къултӕ баззад, иннӕтӕ иууылдӕр сног кодтой. Республикӕйы бындурон цалцӕджы фонды нын куыд радзырдтой, афтӕмӕй ахӕм цалцӕг иннӕ хӕдзӕрттӕ дӕр баййафиккой, фӕлӕ цӕрджытӕ фиддонтӕ нӕ хӕссынц. Капитальный ремонт оплата Бындурон цалцӕгӕн фиддонтӕ ӕххӕст кӕнын у ӕнӕмӕнг хъуыддаг, уый фыст ис Уӕрӕсейы цӕрӕнуатон кодексы дӕр. Афтӕмӕй, фиддонты бӕрц цас фылдӕр уа, уыйас фылдӕр хӕдзӕрттӕ ӕрцӕудзысты цалцӕггонд. Ныр та уал кусынц, бындурон цалцӕгӕн фидын кӕй нӕ фӕнды, уыдонимӕ. Неплательщики, которые есть в республике. Бындурон цалцӕгӕн фидын кӕй нӕ фӕнды, уыдоны хъуыддӕгтӕ раттӕм тӕрхондонмӕ. Ныртӕккӕ сты дыууӕсӕдӕйӕ фылдӕр. Ис тӕрхондоны уынаффӕйыл чи бахъаст кӕны, ахӕмтӕ дӕр. Уыдоны тыххӕй домӕн дыккаг хатт бадӕттӕм. Бындурон цалцӕджы фонды та зӕрдыл лӕууын кӕнынц, бирӕфатерон хӕдзӕртты цӕрджытӕй фиддонтӕ чи хӕссы, уыдоны цӕрӕнуӕттӕ фыццаджыдӕр кӕй ӕрцӕудзысты цалцӕггонд. Дзӕдзойты Фатимӕ, Федор Сухарников, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.